gadreva o Tevita me dusia e dua na ivakarau me vukea na nodra bula o ira era vakarorogo. Na ivola oqo e vakatokai me vola ni seretaka na vinaka ni Kalou. Ena vakaraitaka tiko na nodra bula o ira era qarava vakavinaka se ra rerevaka na Kalou. Taroga toka kina e rua na taro. O cei ena cabe cake ki na ulunivanua i Jiova? O cei ena tiko na vosa vakadua ena ulunivanua tabu oqo? Na kena isau ka ra koto kece i ra. E a na kena itavi. Kena itavi. Tarogi na taro qai koto vata kei na kena itavi ni tamata rerevaka, vakabauta, cakacakataka na loma ni Kalou. Ena Veiyalayalati Vou ni oti rauta ni 2000 vakacaca na yabaki, qai mai volavola yani o Luke ka tukuni ka caka kina na ka baleti Jisu kei na nona cakacaka o Jisu. Qai dusia koya oqo na ikarua. E rua na veivakasavasavataki e cakava o Jisu ena valenisoro. Dua e tiko ena Joni wase 2, ka dua vei rau oqo e cakacaka ni veivakasavasavataki ruarua e caka ena valenisoro. Rai yani o koya sa caka tiko na cakacaka ni veivoli, era veivoli tiko ena valenisoro o ira era qarava na cakacaka vaka tabu saka yani, era dra kaya ena gauna oqo, talatala, vakatawa, ira na cakacaka, era cakava na cakacaka ni lotu. O ira era waraki ira, era lako mai mera volia na manumanu ni veivakacabo isoro. Qai ra kauta vakadua ira na manumanu ya mera lai biuta i loma ni valenisoro. Ko ira na mai vakacabo isoro, ra volia ga na manumanu, ra vakacabo isoro kea. It's a politics. Ra tamata vakabauta. Ia raica na kena itavi era cakava. E veicoqa vata kei na ka e vakadavora na Kalou. E tolu na vakasama levu oqo, au na vocia ga vakalailai, kau vinakati iko mo sarava, kakua ni sarava tale e dua, saravi iko. Saravi iko ga ena mataka nikua, qai sarava vata kei na nomu vuvale. Baleta na ka au gadreva mo na raica vata tale toka ga eke, na nona tu doudou o Josua me kaya, o yau kei na noqu vuvale keitou na qaravi Jiova duadua ga. Ya na itavi ni sa bolea, sa na kila o koya meu cakava e rawata kina na bula qaqa. E veikacivi na Kalou ena bula nei Josua, ka kerea o koya mera lako kece i Sikemi. Matai ni noqu vakasama ena mataka nikua, na nona veivakananumi na Kalou ni gadreva mo vakalougatataki. Na nona veinanumi na Kalou ni gadreva mo vakalougatataki. Vakananumi ira na Isireli na Kalou, ragone. Au cakava tiko na lesoni qo, au qai vakasamataka ni se bera ni o lako i koronivuli ena macawa sa oti, sa vakananumi iko ta vata kei na ka mo cakava. Sa vakananumi iko, au vakabauta ni sega ni dua vakadua na itubutubu, sega ni dua na dauveisusu me sega ni cavuta e dua na vosa ni veivakasalataki, vosa ni veilaveti, vosa ni veivakanuinui vinakataki, vosa ni veivakalougatataki vua na luvena, vua na makubuna, vua na tacina, ni bera ni biubiu e nona matanivale me lako yani i koronivuli. E vaka kina vei keda eda lako mai na koro. Sa tukuni vei keda na ivakarau, na itovo, qarava vinaka nomu vuli kei na veika tale eso, me rawa ni caka vakavinaka kina na ka e vinakati me vakayacori. Na veivakananumi ni Kalou. A sa kaya vei Josua na turaga ni valu i Jiova, luvata na nomu ivava mai na yavamu, ni sa qele tabu na tikina ko sa tu kina. A sa kitaka vaka kina ko Josua. Josua 5:15. E vakananumi Josua na Kalou. Luvata na ivava mai na yavamu. Mosese tale ga e cavuti vei koya ena ulunivanua a veikacivi kina vei koya. E tukuna na Kalou vei Josua, luvata na ivava mai na yavamu. Ni sa qele tabu o tu kina. Na tabana, na tikina e tarava. A sa cakava ko Josua. Joshua hears it, Joshua does it or did it. Rau veisemati, rau veiwatini vinaka sara ga. Rogoca, cakava. Rau vei koya toka e yasamu. Rogoca, cakava. Ragone, rogoca, cakava. Sa rogoca na ka rau tukuna o na vata kei ta, lai cakava sara i koronivuli. Sa rogoca na ka e tukuna o qasenivuli, lai cakava sara me rawa vakavinaka kina na ka e dodonu me vakayacori. Sa vaka kina vei keda kece. E veivakananumi na Kalou. Au veivakananumi ena siga nikua baleta eda sa veiyalayalati oti ena imatai ni macawa ni January ena vuku ni 2021. Era sa vakayacora o ira na noda qase se o ira na italatala ena vuku ni noda lakolako ena yabaki oqo. Era sa veivakananumi vei keda. Ia sa veivakananumi na Kalou ena mataka ni siga nikua vei keda. O sa yalayala oti ena macawa rua sa oti. O sa yalataka kina eso na ka. Na cava o sa yalataka? Na kena itavi mo na qarava. You have to carry out the responsibility that God wants you to do. Na ka e vinakata na Kalou. Josua i Sikemi. Na cava na vuna era kacivi kece kina i Sikemi? O Sikemi e tiko na tadrua kei Jerusalemi vata kei Kalili, i Kalili. I loma ya toka kina o Sikemi. O Sikemi na vanua ena Veiyalayalati Makawa, ena vola ni Vakatekivu e dusia vei keda, Vakatekivu wase 12 vata kei na Vakatekivu wase 30, 18. E dusia vei keda e rua na ka e vakabibitaka na Kalou me baleti Sikemi. Sikemi na vanua veikacivi kina na Kalou vei Eparama. E vakatabui Eparama tale ga kina. Ka cakava tale ga vei Eparama, e tukuna vei Eparama, qo na vanua au sa solia vei iko. Na vanua oya sa soli oti vei ira. Me ra qai vakananumi ga kina ni sa soli oti vei ira. Ira na tamata ni veiyalayalati ka vakatokai o ira na Jiu. E a tale ga na vanua e vakaduria kina o Eparama na imatai ni nona vanua ni vakacabo isoro. He erected an altar there to serve God and serve Him alone. That it was his responsibility, and he carried out. Maybe he failed through, but he steadfast throughout. His failure brings him up to rise and go forward. Na wase 18 e dusia vei keda ni o Sikemi tale ga na vanua a mai tiko kina o Jekope. Qai mai vosa vua na Kalou, qai tukuna tale ga vua na Kalou ni tiki ni qele oya e sa na soli vei koya. Qai volia o Jekope na tiki ni qele oya. Volia ena 100 na tiki ni siliva. Ni sa soli vei koya na vanua ya, qai vakatoka kina o koya, qo na vanua sa tiko kina na Kalou, El God of Israel. Na vanua ya sa qai mai vakaduria tale ga kina o Jekope e dua na icabocabo ni soro me kaciva kina na Kalou, ka vakatoka kina na vanua ya me vakayacani vua na Kalou. E a na vuna e kacivi kina o Sikemi. Josua kacivi ira na Isireli me ra lako i kea. O Isireli se o ira na Jiu na tamata digitaki veiyalayalati ni Kalou. Na gauna era sa mai yaco kina i kea, sa qai wilika o Josua na tikina e 13. Tikina e 2 me yacova tikina e 13. Kevaka o na lako i vale mo na lai wilika vakavinaka, ragone. Kemuni kila na vosa qo, personal pronouns, e? Io. Koya e cavuta tiko na vosa. Na vosa vakaperitania, I, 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 all the way. Tukuna tiko na Kalou, o yau, o yau, o yau. Qai cavuta vata mai ena personal pronoun ya e dua na vosa vakatokai toka na verb. Cava na verb, ragone? Doing words, matata sara, vosa cakacaka. Na nona personal pronoun vata kei na vosa cakacaka, rau vakabira vata, qai vakamatatataka vei ira na Isireli. This is what you have to know. Mo ni kila o yau qo. Mo ni kila qo na ka au cakava. Mo ni kila au a cakava na ka qo me baleti kemuni. Talei ni da sarava na veika e cavuta na Kalou. Tukuna vaqo o koya, mo dou kila ni o yau kauti kemudou tani mai na tai kadua ni wasa. Wasawasa cava? E vakatoka toka o koya ena wase ni vola oqo. Na uciwai, na tai kadua ni uciwai ka tiko kina o Tira, e a mai Papiloni. Kacivi tale ga kina o Eparama. Na nona veikacivi na Kalou qai tukuna vei Isireli, Israel, I brought you out from the darkness and I led you through to Canaan. All through this, it's not you, it is me. E veivakananumi na Kalou vei ira na Isireli. Tukuna vei Josua me tukuna vei ira, sega ni o ira, O yau au a kauti ira voli mai. Na Kalou e kauti iko tani mai na vanua butobuto. Se sega ni o kilai Jisu, sa qai kauti iko tani mai. It's not your effort and your potential. It is God's power that takes you away from there. Because He loves you. He cares for you. Na nona loloma na Kalou qai cavuti Eparama mai na vanua e tiko kina mai Kalitia, Kalitia, Chaldean. Cavuti koya mai kea me qai kaya vei koya, au na kauti iko ena vanua au sa nanuma mo lai vakatikori iko kina. Ya na ka e cakava na Kalou vei iko. E cavuti iko tani mai na vanua butobuto tiko kina me kauti iko. It's an unknown traveling. Trust God as you move through. Heaven is ready. The only thing that you have to do to trust Him all through the way. No matter what happens, the ups and downs, the horizontals and whatever, God is always true to His words. E vakananumi ira me tukuna vei ira, au kauti kemudou tani mai. Au nanuma na gauna au se bera ni tauri Jisu kina. I was so devastated. Au gone vuli mai Lelean, levu na ka au vakacakava. Levu na noda tu mai na koro, levu na ka da vakacakava. Au dau vakatavako tale ga, qai mai oti na vakatavako ni sa biu qo i Deaconess House. A tukuna o Lesila vei au, you choose. Vakatavako se o lako tale nomudou. Mo tu i ke se sega. And I chose. From that day, I throw away cigarette until today. Ni o sa digitaka mo lako vata kei Jisu, o na kauta laivi na ka e dodonu me biu laivi. Biuta laivi me rawa ni o vinaka. E vinakata na Kalou me veivakasavasavataki ena valenisoro. E sega ni dodonu me vakayacori kina na cakacaka veidabui, na cakacaka e sega ni vinaka. E sega ni dodonu me lai vakayacori kina. E dina ni na vakacabori na manumanu kece ya vua na Kalou. E sega ni dodonu me lai vakayacori vaka kina. E so na cakacaka eda cakava tiko, e so na ka eda cakava tiko na noda bula. E sega ni dodonu me tiki ni noda bula. Eda nanuma ni vakalou, e sega ni vakalou. Vei koya vakasama, vei koya. Na veika e tukuna na Kalou vei Josua me vakamatatataka tiko vei koya, o yau kauti kemudou tani mai keri, o yau solia vei kemudou na qaqa, o yau solia na qele vei kemudou, o yau solia na ka qo, qo na ka kece e cakava na Kalou. Mai Papiloni ki Kenani, mai Kenani ki Ijipita, mai Ijipita cabe tale mai, sa ko na lesu, ko na ivola nei Josua sa toka ena tai kadua ni Joritani. Vakarau mera takosova, ko era cavuta kina e 12 na vatu o ira na lewe ni yavusa e 12. Mera yadua na vatu me qai lai biu ena loma ni wasawasa ka vakatokai na suvasuva. Me ivakananumi me qai tukuni vaqo, o ira kece. Mo qai tukuna vei ira na makubumuni, qo na ka e cakava na Kalou, sega ni cakava o Isireli. Talanoataka vua na luvemu na ka e cakava na Kalou vei iko. Talanoataka vei koya. Me kila o koya na ka o curuma. Me kila o koya na dredre o curuma. Me vukei tale ga na nona bula me kila ni ka dina na Kalou dou qarava tiko vakavuvale. Na kaya vaqo o Josua, mo ni kila ni Kalou oqo e Kalou dina. Mo ni kila ni Kalou oqo e vakacurumi kemuni. Mo ni yaga, mo ni na rawata na ka e dodonu mo na rawati. Ia mo ni qaravi koya ka cakava vua na ka e dodonu mo ni cakava. Kemuni na veiwekani lomani vei keda ena siga nikua. Sa na yaga meda na sarava na veika e vakananumi keda lesu kina na Kalou. Au vakasara, niu bulia tiko na vakasama oqo, au vakananumi Viti. Na gauna e butobuto tu kina qai cabe mai na lotu. Cabe mai na lotu, kei na ka e cakava na lotu. E vakalutuma na iwau, vakalutuma na veikanikani, kauta laivi na ka e sega ni vinaka. Me qai yaco mai o keda na gauna oqo, eda sa vakavinavinakataka na Kalou. There is no easy way going. To reach Canaan, there is no easy way going. You have to go through pain so that you get the paid. It is enough for us to be strong in faith. Meda tudei ena vakabauta ka lako voli, me vaka sa vakananumi keda kina o Josua ena mataka edaidai. Sa vakananumi keda o Josua meda kila na Kalou ena sega ni biuti iko se vakalaivi iko. Iperiu wase 11, tikina e 5. Sega vakadua ni na biuti iko. Sega vakadua ni biuti Isireli na Kalou. E kaya o koya vei Eparama, au na tiko vata kei iko. Na vanua lako kina, au na lako kina. Na qele qo e nomu, au na vakawalevutaki iko. Da raica na ka e tuvalaka na Kalou. Na qai saravi keda na veiwekani. Na nomu rawata tiko qori nomu vuli, e sega ni o iko, na Kalou solia vei iko. Na nomu rawata na nomu vale vinaka, na nomu rawata na ka kece qori e via vakananumi iko lesu na Kalou nikua. It is not your own effort, it is God. Na Kalou e cakava na ka ya. E mositi au tiko baleta ni au vakananuma lesu na noqu bula. Niu kila it was God that carries me through. Meda na dau vakananumi ira na luveda na vinaka ni liga ni Kalou ena noda bula. Na lako sobu, talave cake, na sisi, kamusu. Meda talanoataka, na qai vakaraitaka vei ira, qo na ka e cakava na Kalou, qai laveti au vaqo. Na nona veilaveti kei na nona veivakauti na Kalou. Me rawa ni rawati kina na ka e vinakata o koya me rawati. E dina na ka era lagata na isolisoli. Never fail me yet. Na Kalou e sega vakadua ni failtaki ira na Isireli ena ilakolako era lako kina. Era fail na Isireli ena ilakolako ya. Qai dedeka tale o koya na ligana me laveti ira tale mai, me rawa ni ra sotava tale na nona veivakalougatataki. E talei ni tukuna tiko vei ira na ka oqo me vakadeitaka na nodra bula. Ni sega tale e dua, o Jisu duadua ga. E tukuna vaqo o koya vei ira, sa sega ni nomudou seleiwau se na nomudou dakai. Era nanuma o ira ni ra vakamatei ira na meca ena nodra seleiwau kei na nodra dakai. Qai kaya vaqo na Kalou vei ira, e sega. Na nomuni mai kana tiko ena vanua o ni sega ni tea, o yau. Na nomuni mai curuma na vale o ni sega ni tara, o yau. Na nomuni mai vakacegu tiko qo, o yau. Na Kalou e veivakananumi ka tukuna vei ira, it is no one else, it is me alone. E ya na vuna ko tukuna kina o koya na vosa me cavuti koya, vakayacani koya kina, I am who I am. O yau sa bula ga vakataki au. Na ikarua ni vakasama me wasea ena mataka ni siga nikua. Sa vinakata na Kalou me vakananumi iko ena ka e dodonu mo cakava vua. Ni a cakava vei iko mo tiko vinaka kina. Rogoci au sara vinaka. Sa vakananumi iko ni o koya e cakava vei iko na ka kece qo. Qai vinakata o koya mo vakalougatataki. Ia na nomu vakalougatataki, qai vinakata o koya e dua na ka. Biuta tani na veikalou tani e tiko ena nomu bula. Eda sa veiyalayalati oti. Ia so na ka se kabi voli ga vei keda, tarogi koya mada me toka e yasamu. So na ka se kabi toka. Tukuna o koya vei ira na Isireli. Tikina e 14 kei na 23, throw away your idols. Biuta laivi na ka o nanuma tiko ni o iko vakataki iko, ko vakatutukataki iko tiko kina. Throw it away, God doesn't like it. Because it closes God's blessings to you. If you want Him to flow His blessings 2021, so throw away the idols. So na ka era nanuma toka o ira na Jiu. So ira na bete. So ira na cakacaka vakalotu mai Isireli se mai Jerusalemi na siga ya. Oi, da kauta qo ni da lai cakava na veivoli. Manumanu me ra lako yani, da volivolitaki ena loma ni valenisoro, me rawa ni ra lako ga mai vakarawarawataka vei ira qo, me ra mai volia, ra vakacaba isoro, rawarawa tu na nodra lako ena cakacaka ni nodra sasaga me ra rawata na ka e dodonu me rawata. Qai kaya na Kalou, e sega, e cava. E gadreva na Kalou me vakatututaka na bula savasava, ia mo raici koya ni Kalou savasava. E ya na ka e tukuna toka vei ira na Isireli. Au Kalou savasava, bula savasava, bulataka na bula savasava. Koya na vale qo, qo e vale ni Kalou. Matai ni Korinica wase 3 tikina e 16, 17. Dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou, ka sa tiko vei kemudou na Yalo ni Kalou? Kevaka e dua na tamata e vakarusa na vale ni Kalou. Rogoca, kevaka e dua na tamata e vakarusa na vale ni Kalou. Kevaka o vakarusa na Kalou ena vei idols kece qo, cava na cakava na Kalou? Ena vakarusai iko na Kalou. Ni da sa mai cakava oti na noda veiyalayalati, me da sa toso. Ko vinakata me vinaka vakaoti, biuta laivi eso na ka ka tiki tiko ni bula ena veigauna sa oti. Ena Kolosa wase 3. Au via tukuna ga, tikina e 6, tikina e 5. O koya mo dou qai vakamatea, vakamatea na veitikimudou vakavuravura, na dauyalewa, na ivalavala tawasavasava, na garogaro ca, na dodomo ca, na kena kocokoco, o koya e dau qarava na kalou lasu, na veika, na dau cudrucudru, na dau talaidredre, na dau cakava na veika sega ni vinaka, na loma ca, na dau lesa, na vosa ca, na vosa dukadukali ni gusumudou. Lako sobu, lako i vale qai lai wilika. Kolosa wase 3. Qai dusia toka o Tevita me tukuna, o cei ena cabe cake ki na ulunivanua i Jiova? O cei ena tiko vakadua kina? Matai ga ni ka e qai tukuna o koya. Au gadreva meu na wilika. O koya sa lako vakadodonu ka kitaka na ivalavala dodonu. O koya sa vosa dina mai na vu ni yalona. O koya sa sega ni kakase na yamena se caka ca vua na kai nona, se cavuta na irogorogo ca sa vakacacataki kina na wekana. Lako sobu. Gauna da sa veiyalayalati me da bula savasava, da sasaga ena veigauna kece ga. Sa vakasavasavataki keda oti na Karisito ena delana mai Kalivari. Sa sega ni yaga mo tukia tale tiko na kena ivako me dei tale toka yani na ka e sega ni vinaka. Me biu laivi, baleta ni kaya toka o Josua, e kalougata na tamata e qaravi Jiova ka nuitaki Jiova duadua ga. E yaga me da na raica na bibi ni veika e vinakata na Kalou ni gadreva mai vei keda me da biuta tani na veikalou tani eso. So vei keda tikitiki na noda bula ragone na internet. Vaka kina vei keda na qase, talevoni, na sara iyaloyalo ca, na veika va tale eso. Ko ni kaya vei au ni sega, na gauna au tiko kina i Dudley, sa dua na ka na sara iyaloyalo ca levu na gauna. Sa na yaga me da vakavulici ira na luveda na ka e dodonu me ra cakava. If the teachers are not doing it, so you and me, parents, guardians, this is our responsibility. Na noda itavi me da maroroya tiko kina na savasava kei na veivakalougatataki ena noda vuvale. E sega ni kena ibalebale niu savasava taucoko. Ena so na gauna ena yaco mai na cudru. Ia, ena tiko vakadua na cudru qori. So na gauna ena yaco mai na lesa. Ena tiko vakadua. E sega. Ni o sa davo, mo tu cake. Toso tiko ga ki liu. Me rawati kina na bula e vinakata na Kalou me rawati. Biuta tani na veikalou tani mo rawata kina na bula savasava, na bula torocake, na bula e vinakata na Kalou mo rairai kina, me vaka e tukuna ena Vakatekivu wase 1 tikina e 26. Tou ia, tou bulia na tamata. Da cavuta vata, rua, tolu. Tou ia me itovo vata kei kedatou ka me ucui kedatou. O itovo vata kei cei? Ratou gone ni ka mai na koro. O ucui cei? O iko buli mo itovo vata kei na Kalou ka ucuya na Kalou. Sa na yaga me da na veisautaka ni da ciciva na 2021, ni da sa veiyalayalati oti me da buli cake, me da tamata savasava, me da qarava vinaka na kena itavi kei na ka kece ga. E veivakamasuti na Kalou vei na vola ni Same me tukuna vei keda ni sega ni vinakata na Kalou na veika kece, na kakase, na dau vatonatono mata vei ira na wekada. Dua na ka tale e toka oqo. Au wilika tiko, au qai vakasamataka, Turaga, so na gauna keimami vaka sara ga oqo. Tikina e 5, sa sega ni solia na nona ilavo me rui levu kina na kena ikere. You give the money and then you raise the interest. It should be $5 and you put $20. Be careful, business people. Sa na yaga meda na raica na bula savasava e vinakata o Jisu meda bula kina. Me dodonu me vinaka vua na Kalou. Me vakarokorokotaki kina na Tamada sa tiko mai lomalagi. Mo rerevaki Jiova na veika kece, au dau tukuna tiko vei ira na vugoqo mai vale. Ka kece o cakava, kevaka o yali na Kalou e rai tiko. Baleta na gauna au sa masu kina, au sa lako, au sa sega ni raici kemudrau. Au sa sega ni raici kemudou. Na Kalou ga sa saravi keda ena veika kece eda cakava. Yalovinaka, o savasava se o masimasi se cava na ka o cakava, me vakarokorokotaki kina na Kalou. Qaravi koya ena yalododonu kei na yalodina. Kakua ni cakava na nomu devotion mai vale me dua wale ga na devotion o tu oti. Make it perfect. Make it, God says, yes, it's a tick. So na gauna eda vakatotolotaka ga na noda quiet time. Noda lotu vakavuvale. Da vakatotolo, baleta, da lotu vakatotolo, baleta na ka qo e caka mai sana qo. You make a change this time. God first. Ni sa masu, kevaka e 2 na miniti, ia me masu me taucoko e mata ni Kalou, na yalomu ka kece me lako vua na Kalou. Ya na ka e veivakananumi kina na Kalou vei iko. Baleta na nomu ilakolako na siga ya, it is God who is going to take care of you. Na Kalou ena kauti iko tiko na siga ya. Sega ni o iko, sega ni nomu bisinisi, sega ni nomu ilavo, sega ni nomu vuku kei na nomu kila ka, sega ni nomu itutu, sega ni noqu dikonesi. Na noqu Kalou e kauti au ena siga ya. Me qai tukuna vei iko ni vale qori e vale ni masu. Na vu ni nomu vakasavasavataka, baleta ni vale ni masu. Veburaki ira na lala ya me tukuna vei ira, na vale qori e vale ni masu. Sa na gauna, au na tukuna tiko ga mai vale. Sa na gauna keitou sa dau lotu ena mataka, ena yakavi. Au sa qai dau tarogi rau na vugoqu, io, a cei wilika na vosa ni Kalou nikua? Au, kevaka e rau kaya na io, au na kila vinaka sara ga ni keitou gauna keitou sa study taka kina na iVolatabu. E ka bibi na noda raica tiko na lewe ni noda vuvale, me ra dinata tale tiko ga na noda dinata na Kalou. Da vakavulici ira. Baleta dua na siga o ta o na rau na yali. Se vakaevei? Vuki vei koya vakasama, tukuna vua, dua na siga au na mate, na ka au vakavulici iko tiko kina mo maroroya. Vakamatea, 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 kolo laivi na veika e sega ni dodonu. Na noqu outcome nikua, na gauna sa curu kina i tuba ya, me sa kolo laivi e dua na ka, rua na ka, tolu na ka sa kabi tiko qori. Kevaka e sega, na warai ni mana na ka e caka tiko yani qo. Kolo laka laivi, ragone. Kevaka o dau tara na telefoni e veisiga, qai la welewele tu kina, sega ni study, kolo laivi na telefoni. Kolota laivi, ka ta na, kolo laivi mada o ka qo me lako yani Roma ni wasa. Koya sa mai vakaleqai au tiko. E? Kevaka sa veivakaleqai tiko na TV, taura na, biu tu mada yani keri qori. The decision making is us, and the carrying out of the decision making, the responsibility, we have to be one in unity to carry out that. Kevaka sega, ena lako tu ga mai na ka ya, tevoro me na saga me vakadrukai keda. Otioti ni vakasama ena yakavi ni siga, ena mataka ni siga nikua. Au digia na me otioti ni noqu vakasama e toka ena tikina vola vata ga nei Josua, e kaya vaqo o koya. 27, raica na vatu oqo ena kena ivakadinadina vei keda. Na vatu oqo ena kena ivakadinadina vei keda. Era tamata ni veiyalayalati. Sa qai vakananumi ira lesu na Kalou me ra raica na ka e cakava tiko na Kalou. Sa qai mai dabe o Josua me oti na cakacaka ni nodra veiyalayalati me qai tukuna vei ira. Sa qai tekia e dua na vatu me qai tukuna vei ira, na vatu oqo ena vakadinadina vei keda. Ena vakadinadinataki keda na vatu oqo. O Jisu Karisito e vakadinadina ena loma ni valenisoro na siga ya me tukuna vei ira, a vale ni masu na noqu vale. Na tamata tabu yani e dabe kece tiko na siga nikua, o iko na vale ni masu ni Kalou. E tukuna na Same me tukuna vei ira na tamata era rerevaki Jiova, era na biuta laivi kece na ka e sega ni vinaka, me vakadrodroi mai na blessings ni Kalou. Me rawa ni kunea o vuravura na blessings e vinakata na Kalou me vakaraitaki. E vakadinadina bula vei keda na tamata vakatabu yani, veiyalayalati, da siga dina. Eda siga dina. Na Jisu sa tiko e lomada. E tukuna toka vaqo na turaga oqo o Josua, na ka ga o ni cavuta sa na vakadinadinataki kemuni. E vakadinadina bula ga ko i kemuni. O iko na matanivola, na peni ni volavola ni Kalou. Me ra wilika o ira na tamata na irairai ni Kalou e tiko vei iko. O iko na masima tuituina. O iko na cina caucaudre. O keda na tamata vakabulai. O keda eda kaya ni da nei Jisu Karisito. Sa vakananumi keda na Kalou ena siga nikua. Meda raica na vatu a ivakadinadina. Na vatu au vakabauta ena Veiyalayalati Vou e kena ibalebale Jisu Karisito, na vatu era a cata na matai ni vale. Sa yaco me vakadei na tutu ni vale. Na vatu e tukuna o Jisu vei Pita, na vatu oqo sa tekivu kina na noqu isoqosoqo lewe ni lotu. O Jisu Karisito. Ni o sa digitaka mo digitaki Jisu, e tiko na kena itavi me colati vata kina, me vakarokorokotaki kina na Kalou. E sega ni rawarawa na qaravi Jiova baleta ni tiko vata kei na kena icolacola. Kakua ni biuta baleta ni ko na vakalougatataki kina. Na qaravi Jiova e tiko na kena itavi, io me bulataki. Ni da na bulataka, eda na kunea na veivakalougatataki. E kaya toka na Maciu wase e 7, tikina e 24 kei na 27. Na italanoa ni vosa vakatautauvata, o koya e tara na nona vale ena dela ni vatu. Rogoca na vosa ka cakava, ena vakatautauvatataka kei na tamata e tara na nona vale ena dela ni vatu. Koya e rogoca ka guilecava e tautauvata kei na tamata e tara na nona vale ena dela ni luku. Sa vakanuinui ena siga levu nikua ni ko na raica na digidigi o ko digidigi kina, mo kila, mo cakava, mo rawata kina na nomu veivakalougatataki.